Batamuan lagi lawan ulun Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Hari ini hari Minggu, kita biasa live habis sembahyang juhur, habis makan siang, yaitu jam 1 sampai jam 2 kurang lebih lah. Jadi kita hari ini live lagi dengan membahas kasus naiknya harga-harga sembako di pasar. Nah, kayak apa itu? Nah, kita lihati buhannya lah. Atau kita berapa ya namanya? Berbagi informasi kayak apa di sana. Bubuhan bini pian naik jua lah harganya, jar bubuhan bini pian. Kalonya naik jua, tolong diinfoakan. Oke, buhannya lah. Selamat bergabung, selamat datang buat nang hanyar bergabung. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe buat nang balum subscribe. Hari ini kita membahas sesuai judul buhannya lah. Judulnya itu apa tadi? Naiknya harga sembako di pasaran. Sama lah wadah pian, buhan pian. Kalau wadah ulun naikan sudah kayak di Banjarmasin sekitar pasar apa nih? Wadah ulun nih, pasar apa nih? Pasar Kuripan. Nah, parak nih. Nah, di sini sudah mulai harga naikan. Itu Aci Dana. Aci Dana, ada Aci Dana. Buhan pian, apa habar? Mudah-mudahan sehat aja seberataan lah. Mudah-mudahan gaji buhan pian naik jua berataan karena harga naikan, karena dolar terus menguat. Ubuy, ubuy. Dolar terus menguat dan rupiah terus melemah. Nah, ini sesuatu yang mungkin di wadah kita nih harus kita antisipasi. Ya, apa caranya, buhannya? Kalau menurut ulun, antisipasinya yaitu harus pakai becari lagi kita, buhannya, menambahi penghasilan. Kira-kira kayak itu. Ya, kalaunya kita kada memberikan tambahan hasil, banyak banar pengeluaran tarus, tabungan berkurang. Ulun kada betopi, buhannya lah, nah, kada apa-apa lah, buhannya lah. Rambutnya nah, han, kada apa-apa, masih ganteng aja tah. Longor dahi dah buhannya nah, han, kebanyakan betopi kalau nih. Iya, buhannya. Tolong tulis buhannya, mulai mana aja buhan pian berada, di mana aja posisi. Nah, ditulisakan di komentar sini, jangan kada buhannya lah. Ditulis, ditulis. Emas turun, turun kah emas? Wah, mantap nih emas turun nih. Rusmini. Iyalah. Emas dolar naik, maka emas turun. Ngalih pulang bejual emas kita mun emas turun ya lah. Kada apa jar orang tuh. Kada worth it pulang kita bejual emas nah. Hadang pang lah, ulun membaikiakan kameranya nih nah, menaikakan sedikit. Nah, kayak itu. Supaya nyaman membaca. Kacamata nang manukar tuh kah, Mang. Ih, Det, kayak apa nih? Bungas lah kacamatanya nah. 30.000. Tahu lah pian lah, nah, di muka Kuripan semalam nukar nah. Apa patah? Bengkeng lah kacamatanya nih. Anti radiasi ya nah, jadi nyaman paman menggawi maedit-edit ya kalau itu. Mudah-mudahan cocok ya kalau lawan buhan pian. Kacamatanya bagus ya lah. Amang jadi kelihatannya anum gitu nah, jangan tapi kelihatan tuha. Hari ini belum ada konten buhannya lah, tapi mudah-mudahan sore kawa mengupload, mun kada sore agak malam sedikit. Nah, belum sempat mengedit hari ini, haur banget buhannya ai. Menjaga nang halus. Menjaga nang ganal, lawan umanya dijagai hari ini. Nah, lalu lah kada sampat mengedit. Sungsung menggawiakan yang video Abah Patih, keluarga kecil Abah Patih tadi, lalu Banjarmasin Channel belum taulah karena videonya belum ada. Nah, kayak itu. Buhannya, mulai mana aja buhan pian nih? Sebutakan pang daerah-daerahnya biar ulun tahu nih. Seberapa jauh ya lo, seberapa parak. Nah, kayak itu. Nah, wadah ulun tadi jar Mama Patih tadi, apa tadi? Nang larang banar. Lombok kah sudah naik banar? Apakah tadi jar han? Ngeri banar lo sudah dolar nih. Aduh, jadi di kampung kita nih jar, walaupun jar Prabowo semalam di kampung gak pakai dolar ya, tapi pas kita ke pasar benaik harga, bujur ya kita tetap pakai rupiah. Tapi kenapa jadi benaik? Nah, itu kayak apa kita nih lah? Gawian semakin ngalih, Pendapatan makin berkurang. Ulun palima Dharma, Dharma mana nih? Nah, hilang pulang semini. Kuis berhadiah masih kah, Mang? Kena kita lanjutakan lagi menyiapakan hadiahnya, Mang. Ya kah? Semalam kan topi kita ganti lawan antara muk atau kaos lah buhannya lah. Jadi kita sesuaikan. Doakan sponsor ada. Mun sponsor ada nyaman amangnya lah. Bismillah minum dulu. Banjarmasin panas buhannya. Di wadah pian kayapa? Panas kah? Dingin kah? Buhannya tolong tap-tap layarnya buhannya lah. Nah, di-tap-tapakan layarnya ampun paman. Supaya ada jua apa, naik jua tuh, di-boost-boost jua tuh. Like-nya jangan kada ingat, like-nya jangan kada ingat. Di Sampit mendung, Mang ai. Ulun di Dharma Praja dekat Tambak Yuda. Woi, tahu ulun. Ulun suah lewat situ. Parak Tambak Yuda. Tambak Yuda masih buka kah, Rusmini? Eh, Rusmini ya, Rusmin. G9X masih buka lah Tambak Yuda tuh kira-kira? Amun masih buka kayapa harganya? Kawakah kita ini review-review lagi di situ? Ih, nyaman di situ, santai dudukan. Di Banjar panas banar nah, ada hujan semalam pas ulun mengonten yang Abah Patih itu lo. Lawas banar tuh kada hujan han. Itu buhannya. Jangan lupa buhannya like-like-nya. Buhannya nih bilang liwar banar. Melekakan ingken banar. Dilekakan buhannya, dilekakan. Bari hadiah bisa jua buhannya di sini. Mun handak. Di Sampit mendung, di Banjar panas hari ini. Kada tahu sore kena mudah-mudahan lah. Oi, buhannya, selain harga yang naik, mulai besok, besok tanggal 8 lah buhannya. Besok itu ya tanggal 8. Tanggal 8 sampai tanggal 21 kah buhannya. Nah, itu ada razia besar-besaran seluruh Indonesia. Jadi yang mana platnya itu bemodif, apalagi platnya palsu, asli tapi dimodif, misalkan ditutupi, betutup, ditutupi apa gitu supaya kada kelihatan lawan yang nang ditembak, menembak-nembak tuh nah. Nah, itu pian ganal banar tilangannya tuh. Jar ini tuh yang paling dicarinya saat ini karenanya menghindari daripada elektronik, tilang elektronik kah buhannya yang di tengah jalan dikertak nang menembak-nembak itu. Toko Ramayana bujur tutup, Mang, kada bejualan lagi. Hai. Toko Ramaya bujur tutup, Mang, kada bejual lagi. Toko mana? Toko Ramayana. Buka lo toko. Rusmini, halo. Jangan lupa tap-tap layarnya lah buat like-nya supaya banyak penontonnya. Bila banyak rami kita live-nya. Nah, jadi razia besar-besaran itu mulai hari besok, hari Senin sampai tanggal 21 seluruh Indonesia buhannya lah. Nang mana biasanya berangkat kada membawa surat-surat, helm, habis itu pentel-pentel kendaraan, tolong pentelnya dipakai. Karena bisa kena jua itu, bisa seberataan melalar ya kalo. Nah, surat-suratnya yang mati dihidupi, SIM-SIM-nya dilihati, jangan sampai kada kaca spion, lampu melampu. Nah, itu buhannya lah. Amun di Banjar ini sudah ada surat edarannya buhannya. Jadi buhan pian tolong jua berhati-hatilah karena ini musim razia. Habis itu barang bahan pokok naikan. Lengkap tuh sudah. Barang-barang naikan, gaji kada naik. Razia pulang, ya lah dipajaki pulang han. Jadi bubuhan kita banyak bersabar aja dulu lah. Jangan lagi kena mencari pemimpin, tersalah-salah pemimpin. Nang tahu beramian aja, kada memikirakan nasib rakyatnya. Itu lagi ada pulang pajak kan. Pajak PT lawan CP. Nah, nang beisi PT, nang CP. Habis itu pajaknya itu berapa? 22% kah dari keuntungan bersih kan? Dipajakinya tarus pian lo, pian becari, bemodal seorang, pian dipajaki. Bila pian handak beusaha, negara kada tahu-tahu jar han. Diinjami modal kada, bila handak minjam modal di bank dingalihinya. Han, bilanya sudah berhasil dipajakinya kita, han. Supaya jadi warga negara nang baik ja lah. Buhannya tu pang jadi pemimpin nang baik lah, ya kalo buhannya. Amun menurut ulun pemimpin nang baik tu kada kaya itu, kada memajaki pang. Perusahaan apa, perusahaan BUMN bangkrut tarus, eh bangkrut ya, rugi tarus, mulai PLN, Garuda, sudahnya nang lain-lain. Sarabanya rugi tarus, pabila beuntungnya. Ahmad Habibi, wih, hadir. Sudah kah makan? Sudah kah sembahyang? Hadir Habibi, tumben eh. Kada basalamatan urang bulik haji kah pian nih? Mobil aja basalamatan hari Minggu. Jangan kada ingat di-like buhannya lah, kita sejam aja kita hari ini buhannya ai. Sejam aja kita cukup hari ini ya lo. Yang penting ada dulu kita silaturahmi. Nah, Beb, kayapa harga sembako di wadah situ, larang kah, Beb? Di sini mulai naik, Beb ai, nah, mulai harga lombok, mie parak naik jua sudah jar. Tadi warung bepadah mie kena pamanai benaik mie. Nah, karena kita kada beisi gandum ya kalo, bahan maulah mie kan tepung tuh. Nah, walaupun kita kada belanja pakai dolar, tapi tetap ai barang naik jua. Kadanya masalah dolarnya pang, tapi masalah harga. Nah, belum lagi solar nang ngalih dicari, demo di mana-mana di Banjar nih ya lo. Handak meisi BBM ja ngalih banar, dipalaki preman lah, apalah, serabanya. Mudah-mudahan aman damai ja gin kita ya kalo buhannya lah. Nah, jangan lagi ada apa jua orang tuh lah. Ada sesuatu nang maulah kita ngalih bausaha ya lo. Mudah-mudahan sehat aja gin nomor satu dulu. Sehat sakeluargaan ya kalo, anak nyaman sekolah, bini nyaman ke pasar, kita nyaman beulanja. Nah, itu. Apa, Be? Assalamualaikum. Kanyang dah, Mang ai, cuma kabar buruk. Beras sarabanya naikan, han, bujur kalo ulun, ya makanya jar ulun lah tadi takun dulu nah, daerah pian kayapa, wadah ulun sudah mulai handak naikan, Bib ai. Mulai wadah acil lagi gin hari ini lombok melombok naik, mie handak naik jua jar acil di pasar tadi, han. Amun kita kada betambah penghasilan kayapa ini, habis tabungan lah, mun ada tabungan jua pang. Nang kaya ulun kada ada tabungan lagi dah, habis lalu karek. Kayapa ini kita? Itu pang buhannya lah. Nah, jadi buat buhan pian nang sudah ada gabung, jangan lupa makan siangnya, sembahyangnya, bila sudah hanyar kita ngobrol pulang. Gelapung naik nah, han. Lutfi Iskandar, naik sudah gelapung lah, han. Napa ti jar ulun, sarabanya sudah nih. Kayapa ulun takajut-kajut jua hari ini tadi, anu, wadah di muka di pasar Kuripan tadi banaik paman ai, jadi mie parak naik pulang sudah, kita bisa mie ini kena ujung-ujungnya lima kuit 5.000 sebuting habis am. Kayapa kita nih, handak makan 5.000 berapa di warung lah mie behintalu ini. Nah, am. Gelapung naik berarti wadai ini kada ada lagi nih kena nang 1.000 nih. Aduh, rata-rata 2.500 dah wadai. Untuk mauntuk dadar gulung. Tahu amun nasi kuning lawan lontong lah kira-kira nih banaik jua kah nih. Amunnya banaik lapar amang nih mengonten nasi kuning nih banaik nih. Asa kaya apa jadinya nih. Aduh. Info dulu, Beb. Ada berita apa nih? Berita nang baik ada kah, Beb, kira-kira? Jangan nang berita kada baik tarus kita nih. Harau. Membuka mata beisukanan melihat berita di TV. Bos MBG ditangkap, himung sudah. Eh, sekalinya penggantinya, aduh. 11-12 aja menurut ulun lah. Tahu menurut buhan pian. Menurut ulun gitu nah, bos MBG ya tetahan betiga pulang. Maka bersumpah banar sebelumnya, jadi sebelum jalan MBG-nya, demi Allah ya, saya tidak akan korupsi. Nah, sekalinya harau ditangkap baju pink. Kan? Nah, apa itu? Mbah kada lawas ditangkapi, baacaraan perang berapa miliar semalam acara tuh mengumpulakan bosnya di mana tuh, di Sentul kah? Oh, maliwar bamiliar-miliar, kada tahu lalu lawan rakyat lagi. Rakyat lagi ngalih-ngalih ini, nya baacaraan tarus, ke luar negeri tarus, diprotes bemamai, dipadahkan antek asing. Kada salah lah nang ke luar negeri inya tarus, maka kita dipadahkan antek asing tuh kaya apa kisahnya? Bilang liwar nih. Disesadangi aja ya kalau, aduh, kada paham kita nih. Sampai gelapung sudah naik. Gula kaya apa gula? Naiklah sudah gula. Buhannya bujur haja kada korupsi mang ai, tapi sedikit, mun banyak kada apa. Apa sedikit banyak sama haja jar paguruan tuh ya kalo. Nah, banyak seraba larang kita disuruhnya batanaman lo. Tanamlah di muka rumah jar, lombok, cabe jar, apa-apa. Bungul, disuruhnya batanaman kita. Tugas buhannya itu apa? Dipilih. Waluh bejarang lalu. Dolar sudah berapa nih kita nih? 18.000 berapa sudah? Aduh, gaji YouTube nih dolar kah? Ya kayaknya, mantap jua. Aduh, kayak ini. Itu Bib ai menurut ulun tuh nah kita nih nah kayak apa ini? Serabanya nih dibungulinya, diwaluhinya lalu. Ingati buhannya lah di 2029 pamilihan siapa aja tuh bujur-bujur anyak-anyak dulu. Jangan melihat yang bejoget, membari sembako aja. Habis tuh 5 tahun menderitanya. Nah, jangan sampai lagi sudah, bubujur ja cari nang calon nang pina bubujur lah. Kareda nang baik, nang terbaik, kareda nang baik barang. Kareda nang baik, setengah baik barang ya lo, jangan buruk lalu kaitu nah. Pendapatan sudah sedikit, apa-apa dipajaki, apa-apa barang naik. Kareda lalu pemerintahan nang parak 2 tahun nih kareda lalu maulah bagus. Proyek inya aja behimatnya. Sudahnya itu di nasional, balum lagi di Banjar. Mahmud, Mang, uy. Masih untung mang ai disuruh menanam lombok, mun hintalu naik ke rakyat lah disuruh hintalu. Tahu, tahu ulun kata-katanya tuh dari siapa. Lalu mau kam. Itu ada almarhum penceramah tuh nang bagus banget semalam tuh. Sebelum terjadi kayak ini aja nah sidin sudah kawa membaca itu lah ya, almarhum Jainuddin MZ. Kenapa wahini apa-apa naik bang? Itu pang ulun Mahmud ai. Kada paham ulun apa jar. Padahal kita di kampung-kampung ini kan kada pakai dolar nih, nang naik kan dolar, rupiah turun. Jar Prabowo ya lah, di desa-desa tidak pakai dolar ya. Muha nyawa. Ini Banjarmasin speak up, mulai berspeak up nih sudah nih. Aduh. Adang buhannya lah, sumat lagi ulun lagi mencarikan formatnya buhannya nah. Bilanya kalau ulun kada podcast, ulun monolog ini aja dulu, ulun konten-kontennya live kena kita ya lo. Doakan lakas tuntung buhannya lah. Lampu sudah beres. Ini sudah beres belakang-belakang jadi lawan lantai buhannya nah. Lantainya ini baawau mana harus bakarpet jar. Nah, lawan ada kipas angin sebiji lagi di atas itu nah, supaya kalau ada tamu dingin. Kalau nukar AC larang banar lah, belum ada, jadi kipas angin tamurah sedikit. Di 200 300 kan kawa aja. Nah, situ kipas angin, tamu datang, ya bekipas lah kita. Itu pang. Nah, itu informasinya kenapa jadi naik, bingung ulun 100 hari kada cukup. Iya banar ya jar ulun, Mama Patih tuh bawa duit 100 lo. Istilahnya tuh nukar ini nukar itu, seitu duitnya habis. Dahulu tuh 50 cukup ja. Artinya apa? Inflasi lah kita nih bahasa Banjarnya tuh. Artinya yang duitnya yang asalnya harga misalkan sebuting nih, sebuting remote nih, nah sebelumnya krisis kita nih lo 10.000, tiba-tiba wahini jadi 15.000. Nah, jadi nukar nang barang lain tuh benaik jua, benaik jua, jadi nilainya tuh dua kali lipat. Jadi 100 sekarang sama lawan 50 dahulu. Kayak itu. Dulu lombok misalkan 1.000 mau, wahini bibi kada hakon lagi, minimal 2.000. Nah, walaupun kita kada pakai dolar tadi han, jadi kayak apa nih di Banjar naikan buhan lah. Amun buhan pian nang di luar Banjar kayak apa nih nang kikira naik jua lah atau kada kah sesuai dengan jar Wowo tuh. Efek pajak nih pang jadi makan berataan wan jua Wowo kada ada tanggapan. Tanggapannya hanya mejeng terus ke luar negeri. Melihat lah pian tuh lagi di apa, lagi dikritik banar ya kalau lalu anu ketua MBG ditangkap supaya kada tapi diekspos mana, tetap ai orang wahini ya lo nang menggantinya nang kayak itu jua. MBG nang baduit bubuhan inya jua, lain bubuhan masyarakat, nang dimakani apa masyarakatnya? Kadada. Ya lo sedikit segelintir aja yang menikmati itu orang-orangnya aja, bukan kelompoknya aja. Nang karyawannya kaka itu pang jua, kasihan aja pang jua. Pegawian gitu. Sama ai di BJM semua mahal kah bang jua. Iya, sama. Benaikan tadi aja, jangan lombok aja kada kawa lagi. Nukar 1.000, 1.500 kada mau lagi bibi. Bi jualiakan pang 1.000 kada mau. Dakun sidin. Nukar aja berapa aja sidin diulah 1.000 kayak apa menjadiakan sebuting lah kada purun menjuali han. Assalamualaikum Mang. Waalaikumsalam Muhammad Hilmi. Umai, hanyar aja muncul nih. Sibuk saruan nih Muhammad Hilmi nih. Bismillah. Nah, itu buhannya yang kita perlu bepander nih. Kadang-kadang tuh kita bertukar pikiran lo, di daerah pian nih kayak apa nih, benaik-naik jua kah harga atau kada kah. Mahmud, kada penting jua MBG itu, Bang ai. Iya banar. Maksud ulun tuh kan misalkan kalaunya penting, bagus yang di bawahannya nih menjalanakan kan semuanya dapat nih. Mulai dari kayak kantin sekolah kah, paman bejualan kah, apa-apa kah. Nang bagusnya tuh unjuk pada kuitan duitnya, tapi kada ada harapan. Soalnya apa? Kada tadapat pang nya duit banyak mun kaitu ya kalo, ini supaya inya nang mengelola duit tuh. Paham lah pian. Muhammad Elmi nyimak, Bang, gas kan. Apa, Beb? Nang di apa tuh, nang dibarinya nasi basi. Iwak basi. Dahulu 50K asa bujur itu, Mang ai. Ya am, zaman wowo haja nang rokok takor bandar kada cukup. Dasar bujur, saraba balarang, bingung jua ulun nih. Untung parkir kada balarang, bisa tukang parkir menaikakan parkir pulang lah, buhannya lah, kita makan kah, parkir Om ai ja 3000. Ada kah jua takanan kayak itu, han? Pembelajaran sama aja dingsanak. Di Yunani jua bayar juga pajak di mana-mana. Makanya betanaman dalam pot salad, kentang, cabe, tomat, bawang. Nang ada halaman bagus aja tuh, kawa mandak potnya, nang rumahnya aja pang ada di mana mandak potnya, di dalam rumah. Aduh hai. Noraina, tatap Mang kabar akan lagu MBG, tetap kibarakan lagu MBG. Nang mana nih lagunya? Ayo, nang mana lagunya MBG? Muhammad Helmi, duit belanja bini gimana? Game naik, Mang. Ah, alih banar bujuran tuh. Kada mayu lagi, bingung jua, kasihan bini ni mamin jadi-jadiakan duit kita ni kan, laki ni duit kaya itu pang sudah dapatnya, kadada nang modelnya benaik jua tuh. Pendapatan endorsean benaik jua. Mau kada mau nih deh, bila ma-endorse bisa naik baharga nih, soalnya pokok naik kan, oli pian kayak, nah buhan pian nih adalah sudah nang beganti oli pas dolar naik nih? Belarang kah kada? Oli ulun kosong nah di bengkel semalam ulun takoni kosong, kosong Mang ai oli, kayaknya naik jar. Nah, biasanya ulun nukar 115 nih bisa 100 berapa kena oli nih. Kenapa, Bang, kehidupan di kota mun kadada usaha apa, apalagi seraba larang wahini? Iya am. Kayapa menurut pian lah, usaha kita ni kan kaya ini haja nih. Anggap ja lah kita bejualan, nang menukar kan orangnya itu-itu haja, dapatnya benaik sarabanya, jadinya bepikir ai belanja. Nang biasanya saban hari belanja kada jadi belanjanya, bisa seminggu sakali haja lagi. Buhan ratik negara tuh Mang ai ibarat PLN, bila situasinya konslet lampunya konslet berataan, paralel kaya itu Beb ngarannya Beb, bila sebuting mati, mati kita nah ya lo. Bensin di Yunani 2 euro lebih sekitar, di 2 euro, 1 euro sekarang 20 berapa, 25 ribu lah. Wih, mahalnya. Tapi Yunani uangnya, gajinya besar. Kalau di Banjarmasin mah gajinya kecil. Itu Bang, naik oli 25% Bang. Aduh, 25% naiknya. Wih, mati kita. Sudah kah ikam beganti Muhammad? Kacau Mat. Astaga, apa kisahnya hari ini Mang? Adinda, hari ini kita kisahnya kenapa harga barang mulai naik. Tadi Mama Patih belanja ke pasar, harganya naik-naik, duitnya kada cukup. Nang belanjanya handak sekilo jadi setengah kilo. Handak nukar baras 5 liter jadi 2 liter. Aduh. Oli naik 25%, mati kita, Cuk. Astaga. Mahmud, kasian Bang ai, mun di kota bediam kadada usaha, apalagi wahini larang Bang ai, mati lalu usaha. Iya am, kaya apa lagi kita ni lah. Handak kada begana di kota, kampung kada beisi. Ya, itu serabanya ya lah, kita mulai halus begana di sini kan. Ini kada lawas lagi rumah-rumah nang menyewa naik kan, ulun yakin lah, harga sewa rumah naik, harga sewa toko naik, ruko naik, tiket pesawat naik, tiket kapal laut naik. Biasa pick up 310 Mang jadi 360. Aduh. 3.10 Mang jadi 360 mah 50. 50 lah naiknya. Mau balarang lah. Kan 50 menaikakan karena minyak naik ya kalo. Pacangan tajual jua tanah warisan mang. Iya, mun ada kaya pian, mun nang kadada nang ini napa nang dijual, Beb? Jual diri kada payu. Nah, apa kita nih? Solusi nah, Beb, kayapa nah, Beb, solusi nah. Tanah warisan kadada, rumah warisan kadada. Kita nih jar urang tuh perintis bukan pewaris. Dapatnya keadaan kita kaya wahini. Kita kada mengeluh lah, kita cuman bepikir aja. Kaya apa gerang bisa sampai kini gitu nah. Karena kah pikirannya tuh nang menjabat, nang mengelola negara nih sampai jangan kaya ini nah. Kasihan rakyat nda kan gitu kalo. Nuraina, padahal Kalimantan nih raja tambang lengkap, kelapa sawit lengkap, minyak lengkap, batu bara lengkap, tapi kenapa lah masih susah anehnya, apakah makai buhannya yang beduit aja semaan tuh. Kaya ini aja logikanya, ampun tambang nang menambang, habis tu kelapa sawit, ampun kelapa sawit itu siapa? Urangnya nitu-nitu aja kalo. Jadi duitnya masuk ke wadah inya aja. Nang lain tu kan sebagai buruh gaji aja. Lain itu dikelola oleh negara atau pemerintah daerah. Misal, kalau ulun lah, tambang nih di Kalimantan Selatan banyak batu bara. Habis itu sawit, habis itu kaya kayu-kayu dikelola oleh daerah, daerahnya jujur, dibagi rata hasilnya tuh. Ini kan dikelola pemilik pribadi loh, apalagi yang ada ampun orang asing, dibawanya duitnya keluar, kita jadi apa? Jadi sampah aja lawan apa? Banjir sisanya. Kan itu pang menurut ulun. Mahmud, kada sanggup ulun hidup di kota, ulun angkat tangan ja lagi. Amun pian ada ja kampung halaman, Mahmud ai, nyaman haja. Muhammad Elmi, paling apa tadi? Paling solusi lebih bijak belanja, belanja aja mang ai. Iya pang lah. Uang terdengar tidak menarik. Ima, uang tidak. Kalau kita bicara uang nih kada habisnya. Tapi kaya apa pang sekarang nih, kita apa-apa perlu uang, itu pang masalahnya. Zaman Presiden Jokowi baik aja ekonomi, sama aja. Mulai mahancurnya kan di situ. Lanjutakan di sini kan anunya kan kelanjutan kan. Nah, sama tambahnya habis. Faisal, nyiur benaik, nyiur benaik, susu haja nang menurun ya kalo mang. Karing Pangi, uma Karing Pangi, apa kabar? Iya banar, susu ya kalo menurun, nyiur menaiki. Banyak-banyak bersyukur ja, nang penting sehat. Rizky kada tetukar jualan online, jualan masakan sambal kah, sambal goreng, ikan asin kah. Bujur jar pian tuh, banyak bersyukur itu bujur tuh. Semuanya kayaknya bersyukur pang. Tapi, nah kita pakai tapi ya kalo. Kadang-kadang kita syukur nih bukan hanya dari mulut ya lah, tapi di perbuatan dan kehidupan kita sehari. Orang yang bersyukur ucapan lawan bersyukur hati itu beda hidupnya. Bersyukur aja naikkan, artinya kita kada lalu handak memperbaiki kehidupan kita nih, syukuri aja apa ada, itu pasrah ngarannya. Berpasrah diri itu bagus ja. Bagus lagi kita mencoba memperbaiki diri. Ada itu hadis kah jar orang bahasa tuh, jar Nabi lo. Tuhan tidak akan mengubah satu kaum kecuali kaumnya yang handak merubah. Kan gitu, iyalah. Wih, iya kah Beb? Bujur kah kalimat ulun tuh Beb? Kalonya kurang bujur dibujuriakan Beb ai. Kita di sininya kehancuran aja, itu pang luar biasa. Kita di sisanya kehancurannya, makanya jangan sampai hancur kan gitu. Solusinya tuh wowo aja perlu mundur. Rakyat bersyukur. Jangan wowonya seberataan, seperangkatan tuh nah, mulai anggota dewannya habisakan berataan, bahasa membangunnya. Jadi ditata ulang kaya itu nah maksud ulun. Amun yang seikung aja sama aja, yang bawahannya masih ngitu-ngitu jua, parai. Itu Beb, tuh kalimat ulun tadi bujur ja kah Beb? Tuhan tidak akan mengubah suatu kaum kecuali si kaum itu sendiri nang handak merubah kehidupannya. Iyalah Beb. Kalau kita hanya berpasrah diri itu ngarannya nah, Tuhan tuh kada suka jua orang berpasrah, makanya kita diberi akal, akal untuk berpikir biar hidup tuh lebih baik ya kalo Beb. Jangan berdiam aja karena ini kada berduit, beranai aja lah makan apa anak bini. Nah kawa kita kaya itu, bujur aja rezeki kada tetukar, amun kada kita becari rezeki siapa nang meunjuki? Panjang umur ada nang maunjuki kita duit. Iya kah, Beb? Bujur aja kah? Hah? Ulun pakai oli MPX aja 70.000 di kampung, Bang ai. Semalam berapa harganya sebelum naik, anu, Mahmud? Aku pakai oli Shell Ultra, Mahmud ai, 110, 115 dulu. Nih kosong lagi nah. Ya, mantap. Ya mantap jar, ya kalau. Ih, ya kalau, Beb, kita nih apa dah? Bisa kita nih paling kada kita kan warga masyarakat nih kan berhak kita mengawasi. Fungsinya kita waktu reformasi itu kan masyarakat nih mengawasi kebijakan, ya kalau tugas-tugas kita media itu memberitakan tuh yang benar, berimbang. Bulat telur. Jangan lupa buhannya tap-tap layar. Aduh, buhannya nih men-tap layar jua bilang, hah, diingatakan dulu. Sambil mengetik tuh nah di-tap layarnya. Disawer-sawer bisa jua, sagan nukar kipas angin, Paman. 45, Bang ai. Nah, naiknya berapa tuh? 30-an lah. Parak. Hah, lumayan lah. Banyak tuh itu, parak separo, Mahmud ai, naiknya berarti pun ikam. MPX nih. Nah, dari 45, 25 naiknya. Wah, banyak banar, ya Allah. Kayak apa Presiden Indo? Presiden Indonesia. Hidup Jokowi. Malas ngomongin Presiden Indonesia nih buhannya. Kita memenderakan kampung kita aja dulu nah. Kayak apa nih? Kampung kita Kalimantan Selatan, Banjarmasin, kampung urang banua. Adakah jalan-jalan di daerah-daerah tuh nang sudah dibaiki, khususnya wilayah Kalsel nih, selain tambal sulam? Mun pasrah aja pacangan mangap-mangap, jar Wowo, mun rakyat lapar. Ih, makanya bilanya ada Wowo tuh jangan diunjuki mic, mauk mendengari. Presiden lagi keluar, Mang. Ih, lagi ke Rusia. Harus semangat menjalankan kehidupan yang kelam ini. Intinya jangan maha, apa tuh, mahaluat tarus, jangan mahayal sugih, semangat mencari nang halal. Mantap. Wajib itu. Shell berapa kalau pian? 115 sebelum naik. Wahini lagi kosong tuh. Ulun Shell Ultra yang full sintetis, full sintetik. Itu bagus sagan motor tuha. Jadi ulun pakai itu, jadi mesin anyap halus mesin. Nah, ini lawas nih sudah kada beganti, sekalinya kosong. Pas ulun cari-cari kosong, Om ai, lagi, ya belum datang kayaknya naik ya. Bisa jadi 100 berapa itu? Aduh, maras ai. Ya, kada apa-apa kalau ada aja rezekinya kalau. Maka bilanya benaik, ngalih banar mengonten ini. Seraba naik, apa, benaik endorse. Minuman buhannya sambil. Buhannya nang sudah makan lah, jangan lupa makan dulu, nang balum makan dulu, nang sudah silahkan bergabung. Semoga apa yang kita panderkan tuh ada, paling kada jua orang tuh maulah kita tuh mengeluarkan unek-unek kita lah di sini ya kalau. Kita kan ada wadah sagan bapander di sini barang, ya kah? Setiap berapa kali ganti oli, Bang? Sebulan. Ulun sebulan ya, karena kada tapi banyak jua makai kendaraan tuh, kada tapi jauh-jauh kan, seputaran Banjarmasin ja. Jadi sebulan sekali ja. Bisa jua ulun sebulan setengah, bisa jua kalau kada tapi rancak bejalan. Karena olinya tuh bisa sampai 2 bulan sebenarnya bisa. Malam tadi di Kotabaru rami banar konser Rhoma Irama, pabila di Banjarmasin pang yo. Waduh lah. Itu kan undangan itu, kita Banjarmasin kada kawa membayar kira-kira mendatangkan Bang Haji itu. Jadi belum ada lagi. Kena lagi kalau ada infonya Bang Rhoma datang lah. Seraba naik, Pertamax turbo naik, timbul bapikir pulang handak nukar Lamborghini. Uma. Sans, pian pakai Lamborghini kah? Jadi pakai Pertamax turbo. Oh, masya Allah. Berapa anu Pertamax turbo ini? Ulun dulu lagi beninja pakai Pertamax turbo, nukar 50 ribuan aja. Masih oke lah, irit. Tahu inilah. Sekolahan di Basirih tuh mah Banjar masih, iya banar tuh, ada si apa tuh, amang tuh nang di TikTok tuh nah lo, cari sidin, bagus mana sidin tuh, support banar ulun lawan sidin tuh nang mencariakan nang masalah-masalah di kampung nih, di-up sidin bagus, ulun katuju lawan sidin tuh, itu wartawan sidin tuh buhannya lah. Itu salah satu pemerintahan gagal, buhan petinggi aur piknik ke Saranjana haja gawian. Itu Banjarmasin lah paman anu Habib masuk situ, Basirih masih Habib lah. Ini handak minta melebarakan wilayah pulang ja Habib ai, anu Banjarmasin nang ada aja kada taurusi. Talap sekolah. Prediksi dolar mentok di berapa, Bang? 25.000. Gimana Ujang jualan? Prediksi ulun ngeri banar kah? Kayaknya ini sudah 18.000 berapa hari ini? 18.100 lo. OTW 20. Mau amun mentok sampai 25 pingsan kayaknya. Wah, anu, rusuh kayaknya. Bujuran lah. Habis kita bujuran buhannya, handphone belarang, handphone lo buhannya. Elektronik belarang lo buhannya. Walaupun kita kada butuh setiap hari elektronik lo. Tapi pas misalkan ada HP rusak, harus handak menukar, belarang buhannya, membaiki belarang alat-alatnya. Nah, kayak apa ini kita? Buhannya jangan lupa tap-tap layarnya lah. Amor-amornya. Nah, supaya ada jua amang melihat nang begelombang-gelombang di situ nah, supaya apa jar orang tuh. Ada jua tuh orangnya. Masuk Banjarmasin, Mang ai, masih masuk Banjarmasin lah, Mang ai lah. Ulun lihat kekanakan tuh yang nya pas lalu tuh banyu pasang, itu banyu pasang kah? Gara-gara jaka diulahkan titian ja pang kaya apa, Beb, kira-kira, Beb? Model nang kaya di Tumbang Nusa tuh nah, jadi inya kada jalan bawah lagi, tapi diulahkan jalan kaya itu, nang kaya jembatan tapi kada tinggi kaya itu nah, kada model kaya benaik ja, kaya di Tumbang Nusa ada lo arah kita ke Palangka. Itu kan rawa tuh bekasnya calap tarus lo, nah diulah yang kaya jalan layang tuh. Kira-kira kada selarang itu jua kalo lah mun baulah sagan di situ aja, sagan kekanakan sekolah lewat lawan kada panjang banar daripada kaya itu, atau diulahkan titian aja sekalian. Tapi amun titian ya lakas rusak pulang kaytu ya lo. Kecuali titian yang nang bahan bagus, yang betonan berataan. Kasian banar ai kekanakan nang itu. Banjarmasin ja bagus kotanya, 500 tahun dah usianya. Acaranya kena behimat tuh berapa miliar tuh habis misalnya kena pas acara puncaknya. Jalan dibasirih, kekanakan sekolah luput, nangis lalu. Gambar apa itu, Beb? Ngirim gambar apa itu? Gambar apa itu? Kada kelihatan di sini, Beb. Nah, kaya itu pang. Ulang tahun kena behimat itu pas acara tuh latihan kena tanglong lah, ngundang artis lah, berapa hari lah acara. Kampung seorang kebanjiran kekanakan sekolahan nah, kaya itu. Kada dipikirakannya, anggaran lah siluman. Mun kada ketahuan, yakin lah dibulikakan duitnya. Kada mungkin lo. Nah, jadi siapa lagi nang memantau tuh selain kita? Maharapakan wakil kita di DPRD kota tuh ada harapan. Yakin dah kada ada harapan. Iyalah. Kita nih pang be-speak up nih, kena ulun share ya lo videonya, marah situ ada kah nang melihat, ada kah. Pokoknya kita ucapkan aja dulu. Kita ucapkan selamat datang di Banjarmasin Speak Up. Wadahnya buhan masyarakat Kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan tuh bapander. Karena selama ini kita kadada didangari. Ya kalo buhannya, ya kah, Beb? Mun diulahkan jembatan batinggi kawa haja, Mang ai, nang ulun wan bacor jua. Nah, maksud ulun gitu, misalkan kan kalau kita tinggi, karena kan kada mungkin jua tetap ja kena calap. Diulahkan aja itu kan berapa jaraknya tuh di antara jalan itu tuh, nah dinaikakan di bawah yang kaya di sistem di Tumbang Nusa tuh. Mun pacangan anu, bilanya kelarangan kan kita pakai ulin kan kaya itu. Kaya di Banjar nih kan kearifan lokalnya itu kan memang harus pakai tongkat-tongkat kaya itu kalau kita bebangun betihang-tihang kaya itu. Apa jar orang tuh, ibarat tuh kita berumah di pinggir sungai yang kaya yang di Basirih tuh, di Pulau Bromo tuh kan kaya itu lah. Nah, diulahakan kaya itu, jadinya kada lagi calap, baumuran kada calap lagi, kecuali banjirnya tinggi banar. Nah, jangan jalan aja nang diuruk, kena bahanya surut, surut ai musim panas, bahanya hujan dalam, iya pulang. Baik diulahkan jembatan kan tanahnya nih yang rancak banjir nih, diulah setinggi siapakah naiknya. Nah, ampihnya laju kekanakan bejalan sekolah, ampihnya terlambat. Kikira kalonya ulun kaya itu pang idenya. Jadi kan kita nih kada hanya mengkritik tapi memberikan solusi. Solusinya apa? Ya kaya itu, diulahakan lah jembatan. Jar urang bahari itu titian. Nah, ya kalo, Beb, titian nih lah, Beb. Kenapa masih banjir daerah Veteran, rumah kaka ulun di Ayani 1 banjir banget. Pabila itu, Om? Kalau di Veteran ini, Om, mungkin karena pembangunan Sungai Veteran ini belum selesai, satu. Dan jua yang dulunya sungainya itu kan lebar tuh, sekarang kan disempitin tuh karena proyeknya ini katanya membagusi sungai supaya sama lebarnya kayak gitu. Cuman yang lebar dikecilin, yang kecil dilebarin biar sama, tapi kada didalamin. Dan proyeknya sekarang nih kada berlanjut, belum lagi sampai jembatan di simpang, jalan Simpang Ulin ini belum selesai nih, tapi sudah dikerjakan tuh, cuman belum selesai-selesai, lama bener proyeknya, lama. Kadang bikin macet kalau musim hujan tuh, becek. Tempat-tempat di situ diandakin parkir, jalan yang selesai yang di sebelah kiri Jalan Veteran itu diandaki sebagai tempat lahan parkir, bingung kita. Itu buat tempat parkir apa jalan? Tapi ya sudahlah, dibiarkan aja sampai tuntung, kayak apa hasilnya duit yang setriliun itu ya lo. Assalamualaikum, Singa Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat masuk, selamat datang, Singa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uma, dari mana pian nih? Lion. Luar biasa nih Singa nih, ngaran aja Singa Allah sudah. Luar biasa. Dari mana pian? Mulai mana pian? Sebutkan asal usul, asal muasal daerah mana. Pasar Lama. Wah, alhamdulillah, hari-hari ulun ke Pasar Lama lewat. Pasar Lama Laut itu ada nang handak dibebasakan jadi di apa ngarannya? Oleh apa itu? Oleh buhan kejaksaan kah, Satpol PP kah, ada bangunan ampun yayasan kah? Andu di mana itu, Singa Allah? Pasar Lama, Pasar Lama Laut pang lah nang ulun tahu tuh. Kayak apa, Mang? Ujar dadangaran handak membangun stadion bola di daerah Gambut, bujur jua kah? Bujur. Kalau menurut ulun kada penting, kalau menurut ulun itu kada urgent. Yang urgent itu jalan-jalan provinsi dibaiki, jangan ditambal sulam. Kalau ulun sebagai masyarakat, karena ulun melihat konten kreator yang asal mana tuh, Hulu Sungai tuh, sidin tuh rancak bersepeda melihatakan jalan nah hancur halus, tapi pemimpin kita handak membangun stadion, handak membangun mercusuar, handak jadi saingan Kaltim. Bangunlah itu, nang kada semua orang bisa menikmati stadion ya, karena tuntung kita handak masuk, handak jogging aja kira-kira boleh lah. Nah, batakun dulu ulun. Masuk kada boleh kalau kada petinggi, kalau kada kenal. Handak umpat befoto aja, eh kada boleh di sini, di sana. Sudah kebiasaan. 17 Mei itu aja nah, sudah tuntung kadang-kadang handak melihati, menjingoki aja gin. Amun kada patuh lawan satpamnya ngalih. Ulun sambat nah di sini. Nang kaya nang ampun duit pribadi itu, nang kaya orang masuk tuh handak menyuntan. Fasilitas umum untuk masyarakat masuk aja pina ngalih. Apa gerang? Kalau memang itu handak ditutup, tutup sekakalian, kada usah lagi dibuka. Lapangan itu lain ampun swasta, ampun pemerintah. Duit yang dipakai duit APBD. Bah, parai amun kayak itu. Iya banar, parai. Kan ya kalau kada, amun ulun kada support bujuran toh, membangun stadion tuh merasa ulun kada urgent. Kenapa kada urgent? Sagan siapa stadion tuh? Ulun betakun dulu nah, stadion sepak bola tuh sagan siapa? Satu pertanyaan ulun sagan buhan penonton ulun nang ada 19 ikung nah. 21, 20 orang lah, anggaplah itu. Kalau pemerintah provinsi kita membangun stadion yang hanyar itu, yang 1 triliun, ulun umpat betakun dulu. Sagan siapa bemain bola di situ? Umpat betakun. Di bawah jembatan Barito katanya dibuat pariwisata ya, Mang. Betul. Anggoro Herianto, di bawah jembatan Barito di situ sekarang dibikin kayak taman ramah anak. Cakep sekarang, bagus. Ya bupatinya lumayan lah, oke lah. Untuk membangun di situ biar lebih maju lagi. Tapi sekarang ulun kada tahu berapa biaya masuknya. Itu ada biaya masuk di situ. Bagus tuh buat kakanakan bermain santai-santai, bagus. Di jembatan Barito. Jadi pian di bawah jembatan tuh kalau mau naik ke taman itu, sebelum naik jembatan pian belok kiri, habis itu ada masuk tempatnya sebelah kanan, nah di situ bayar. Tapi kada tahu ulun berapa bayarnya untuk pemeliharaan lah mungkin. Jadi mungkin WC-nya sudah bagus. Ulun dulu ke situ mengonten, WC-nya jelek. Karena banyunya keluar. Tapi sekarang mungkin pasti baik sudah, yakin ulun. Walaupun ulun kada ke situ, ulun yakin aja karena situ sudah bagus. Semalam pasar wadai di situ walaupun ditampuh angin beliung, tahambur jualan urang, maras ulun melihat kan. Lahan terbuka pang di situ, jadi angin tuh pasti gancang di situ nah. Mana pas musim hujan. Nah, itu buhannya kawakah menjawabakan pertanyaan ulun. Kalau kita Kalimantan Selatan membangun stadion bertaraf internasional itu sagan siapa dan sagan apa? Tanda tanyanya ganal. Nah, ulun betakun ja, bilanya kawa menjawab, syukur alhamdulillah bila masuk logika ulun. Bilanya kada ya tetap ulun pertanyakan, seurgen apa gerang itu jaka membaiki jalan duitnya 1 triliun. Nang pina sempit-sempit dibaikiakan, nang pina banyak begelombang dibaikiakan. Setuju ulun mang ai nang ngaran arogan-arogan tu lagu mang ai. Banyak gabangannya mang ai. Uma banyak gabangannya. Ya Allah lah han ya kalo singa. Ulun mengiau pian singa ai di sini lah, mun mengiau Allah Subhanahu wa Ta'ala rasa anu banar ulun nah. Rasa sanggup ulun. Jadi ulun mengiau singa aja ya kalo lah. Banyak dubangannya mang ai, iya am han, kayapa itu. Kira-kira handak di ini kah, ditertibkan kah singa anu tuh di pinggir sungai Pasar Lama Laut tuh, di Warung Halo tuh, sekitar Warung Halo tuh, ke belakang sana tuh yang tambus ke Panglima Batur tuh. Kena ulun handak ulun konten pang rencana itu kalonya memang pasti tuh sebelum dibongkar ya lo, jadi ada kenang-kenangannya, fotonya. Pasar drive thru jar ulun. Ayo buhannya jawab dulu pertanyaan ulun tadi nah, mana nih stadion 1 triliun tuh nah dibangun Beb, mana Beb, hilang Beb nih. Aduh, Habib kada bepadah hilang nih, makan bisa nih. Nah, bangunan 1 triliun. Sagan apa itu? Nang ampun tanah siapa tuh? Tanah pemerintah kah? Wih, mantap pemerintah banyak bisi tanah lah. Bila-bila pemerintah tuh bisi tanah di situ. Ayo Bani, kita kembali ke topik kita ya, kalau ke seraba mahalnya bahan-bahan pokok yang ada di Banjarmasin saat ini. Bujur mang ai, no duit, no menyenangkan warga kayak di Balikpapan daerah Mangar. Ha, seperti itu. Betul. Halo Om Januar. Apa kabar? Di mana pian berada? Jangan lupa hari Senin lagi musim razia. Berapa nolnya mang 1 T tuh? Berapa yo? 12 kah? Ayo, ulun betakon lawan Bang Januar nah. Bang Januar, ulun betakon 1 T itu berapa biji nolnya? Kacamata baru kah? Inggih. Kacamata baru kada kawa begawi kena habis sampian sariki banar ai ulun nih. Kada kawa meedit-edit nah, nukar nah. Berkat pertolongan buhan pian nah. Kayapa? Cakep aja kah kacamata 30 ribu? Tapi anti radiasi nih jar. Nah, jadi kawa aja sudah dipakai-pakai. Nah, walaupun kada beukur, harusnya beukur pang, memang harus beukur sudah. Cuman kada apa-apa dulu pahadangan mencari yang mau, tukang ukurnya kadada lagi. Ini ada Rudi. Rudi SPT, umpat betakun nah, di Banjarmasin ada ngarannya, ngaran-ngaran pasar, Pasar Lama wan Pasar Baru. Jadi pikiran ini sebelum ada Pasar Baru, apa ngaran Pasar Lama, sampai isuk kada kawa menjawab lagi nah. Pasar Lama, Pasar Baru. Pasar Lama itu kemungkinan pasarnya lebih dulu daripada Pasar Baru, walaupun Pasar Baru itu sudah lawas. Jadi Pasar Lama itu mulai zaman penjajahan tuh sudah ada, karena itu pas di jembatan, jembatan apa ngarannya buhannya dulu nang beangkat-angkatan tuh dulu ada. Nah, situ kemungkinan om lah, ulun ni kada paham jua nah lah, karena warganya warga milenium ulun nih. Ada Pasar Lama, ada Pasar Baru. Nah, jadi kemungkinan karenanya ada Pasar Lama, lalu hadirlah Pasar Baru ngarannya. Seperti itu logikanya. Razia kada kawa tur am. Ah, touring kita pakai Harley. Kayapa Beb, touring ke kita? Kalau touring tuh kan kita dikawal polisi, kalau aman. Nolnya satu, satu aja bang, satu aja lah, bujur apa ya nih? Satu aja tuh nolnya 1 T. Aduh, banyak banar duitnya lah. Mudah-mudahan kita banyak duit jua, anu lah, om lah, Om Januar lah, nyaman jua nah kaya pian ya kawa. Apa tuh, sejuta, sejuta seorang mang ai bebagi 1 triliun tuh sebanjaran. Iya banar, bujur, bujur banar. Bisa labih aja lagi kada. Kita nih se-Kalsel nih berapa ratus, berapa juta gerang, bejuta-juta lah sudah penduduk Kalsel nih. Ulun betakun kayaknya belum lah. 1 triliun. Oh, banyak banar leh. Kita diulahkan modal aja nah, kaya ulun nih lalu ditukarakan kamera, ditukarakan lampu, AC, sagan studio me-YouTube ulun lo. Bekolehan ulun duit nang bisi bengkel dimodalinya, buka bengkel. Banyak am duit Banjar Kalsel ya lo buhannya. Kada usah minjam ke bank nang seraba ngalih itu, sedikit-sedikit agunan, sedikit-sedikit agunan. Bila kada kawa bayar diambil urang agunan, miskin. Nasib urang miskin. Bang, saran hemat duit, aduh mah. Ulun lah, Mahmud lah. Kalau saran menghemat duit nih, ulun sebujurnya kada paham pang. Cuman karena apa? Karena ulun kadada duitnya nang handak dihemat nih, lalu bingung kaya apa cara menghemat duit. Sementara duitnya aja kadada nang dihemat. Nah itu. Kada kawa bujuran lo, kada kawa memberikan saran bujur lah. Bagaimana saran menghemat duit tuh kadada. Jadi banyak YouTube-YouTube di luaran tuh nang cara menghemat duit jar di tahun 2026. Ulun, ulun kada usah diulahkan saran tuh gin, ulun kawa menghemat. Kenapa? Duitnya kadada. Jangan kam melajari ulun tentang cara berhemat. Karena ulun 10.000 bisa kawa makan sagan sehari lawan bini anak ulun. Nah, itu. Itu banar lah. Ini ada Hana, Hanapis, ya kah? Hana 55. Halo, ulun urang Banjar badiam di Palangkaraya. Halo, apa kabar? Di lawas kah pian di Palangkaraya sudah? Selamat bergabung di Banjarmasin Channel, Bang. Jangan lupa untuk subscribe, like, share, dan komen lah. Mudah-mudahan channel ulun bisa membantu mengobati keganangan pian tentang Banjarmasin. Ya, siapa tahu pian lawas kada bulik kah? Bisa subscribe, Bang lah, channel ulun nih. Biaya sekolah di Banjar tetap ja kah, Mang? Wui, benaik sekolah di Banjar nih. Kadada nang seraba murah wahini, Bang. Jangankan nang sejuta dua, sejuta dua, BLT haja kadada lagi dapatnya bantuan. Aduh, larut dah duitnya ke MBG, Mang ai, seberataan duit pendidikan diambil. Kada tahu lah pian, nolnya 12 triliun tuh. Nah, si Fitri datang. Apa kabar, Fitri? Oma Fitri ini pabila jua bulik ke Banjar. Nolnya 12, 1 triliun, han, buhannya 12 biji. Han, banyak banar kalau satu nolnya aja buhannya itu berapa duitnya tuh. Rudi, Rudi SPT 6728, umpat betakun lagi nah, kenapa jar? Kandangan kareda urang bajual katupat Kandangan. Katupat apa urang bajual situ yo? Katupat anu, katupat kampung. Ya kampungnya sudah Kandangan. Aduh, pian ni betakun yang ngalih banar disahuti. Minggu semalam sponsor bola, wahini sponsor MotoGP kah, Bang? Ini baju buruk, omai. Karena hari ini MotoGP, jangan lupa nonton Peda Pratama di waktu Indonesia bagian tengah kita itu jam 5. Jam 5 sore, race Moto3. Jangan lupa ditonton Peda Ega Pratama. Wah. Ini ulun fansnya Valentino Rossi, buhannya lah. Jangan diganggu gugat. Jangan disuruh ngefans lawan yang lain, kada mungkin. Karena ulun tuha sudah. Itu Bang Januar, jangan lupa nonton Peda Ega Pratama. Muhammad Ardiansyah, Batulicin, insya Allah selalu monitor, Bang. Mudah-mudahan doa-doa kita semua terkabul, Bang. Amin. Amin ya rabbal alamin. Pabila jua pian ke Banjar, Bang? Kejalanan nah, kadada suah ke Banjar pinanya pian nih, jauh banar di Batulicin situ lah. Umpat betakun, Mang, bujur kah asal usul Taman Kamboja tu bekas kuburan dahulunya? Bujur. Asli, itu dulu bekas kuburannya orang Nasrani. Bahari kala. Itu ulun lagi halus, ulun menamui. Sebelum dibongkar jadi lapangan bola, kami dulu main bola di situ, di atasnya itu ada tengkorak. Kami dulu tuh masih banyak belum bersih lagi diratakan, kami main bola sudah di situ buhannya sebelum kerusuhan 87 tuh. 87, 97. Kaya apa, Bang, hidup di kota nih, mun kadada usaha masih kawa kah makan lah, Bang? Insya Allah kawa aja makan, cuman kada kawa jar urang tuh makan nang larang tuh nah. Jadi asal bisa menutupi parut lapar, begizi kada begizi itu kada tahu lah. Soalnya kaya amang nih makannya bakuahnya kuah mie. Nah, gitu. Jadi masalah gizi itulah ulun serahkan lawan ampunnya aja lagi. Mudah-mudahan nang kita makan ini bisa jadi akal. Biulah kita sehat, panjang umur. Nah, kawa beibadah sudah am. Kada perlu ulun nang makan apa jar orang tu lah, makan harus vitamin ini itu. Kadada duitnya kita becari. Han, jujur aja ulun. Jadi untuk penggantinya nang kaya kuah nang mahal-mahal, nukar mie aja ulun bakuhup. Ulun kuahi nah soto lima kuit, jadi rasa makan soto. Aduh hai, makan-makan aja, alhamdulillah makan aja di Banjar nih. Mang, boy. Kenapalah tapai dari Gambut nyaman banar, apalagi nang bajualan pakai sapida tuh. Hau? Sepeda. Aduh hai, tapai Gambut itu memang sebaharianan sudah top. Jadi bila urang bajual tapai ditakuni, "Paman, tapai Gambut kah?" jar. Nah, lah pasti sudah manis tapai Gambut tuh buhannya ai. Januar, support tarus lah buhannya. Berataan lah gasan Banjarmasin Channel agar kita warga asli Banjarmasin bisa menjadi nasional. Weh. Jangan lupa support jua buhannya lah. Ampun sidin nih. Nah, kalau buhan pian meelangi TikTok sidin lawan Instagram sidin, itu ada di PS Group namanya buhannya lah, PS Group. Aduh, lupa ulun lah. Nasib ja lagi ih. Dah ulun carikan lagi. Kena ulun carikan buhannya lah. Kada ingat ulun buhannya. Nih harus baolah nih PS Group anu wadah minum nah. Jadi setiap live ulun promosikan. Ini kareda nah. Nah, diingat ulun baolah. Sagan kita podcast kena harus baolah tuh sagan di meja. Mahmud Muhyiddin, rumah pian di Kelayan A kah, Mang? Kada, ulun kada di Kelayan. Razia kah Bang di Banjarmasin? Sudah belum? Hari Senin, Mahmud. Hari Senin sampai tanggal 21. Mahmud Helmi, amun lawan Pakacil Didin bisa rami pian bapandiran di podcast pian, Mang ai. Kena ulun undang lah. Wih, Pakacil Didin kita suruh bapandir, inya kada harapan wani buhannya bapandir tuh. Apalagi bila menyinggung pemerintah, di sini ulun menyambat nah. Biar inya mendangar, dah harapan wani. Pagat kontraknya kena. Rumah pian di Kelayan, lain ulun, rumah ulun di Kuripan, Om ai. Om Mahmud ai. Ulun di Kuripan. Parak aja ulun ke Kelayan, makanya ulun ketuju banar mengonten di Kelayan tuh, banyak banar warung makan. Inggih Mang, yang penting kawa makan haja sehari, sehari dua syukuram sudah. Ya ih, bujur banar, musim larang nih kada kawa sehemat-hemat taambil tarus. Iya, mahadangi urang baaruhan paling nyaman berangkat, Bib ai. Itu aja kita ya lah, yang penting kita syukuri, nikmati apa nang ada dulu, jangan handak lebih, jangan handak banyak. Bila ada gawian tambahan, ambil, sikat sagan anak bini ya kalau nah itu kita. Fitri, David Beckham dan Zico bintang sepak bola idolaku, keren. Aku Zico kada pernah nonton soalnya, kalau David Beckham udah dari dulu nonton, keren. Ulun di Kelayan B, Mahmud. Nah, Kelayan B gang apa pian? Di Kelayan B gang apa pian? Karena bilanya ulun lewat ke Kelayan bisa ai ulun handak singgah mun pian ada. Mun ulun di Kelayan B parak komplek Araudah. Oh, parak komplek Araudah. Ada lah melihat video ulun nang hanyar. Ulun ke Kelayan tuh. Jasa membasuh helm berapa, Mang, wadah pian? Eis. Helm standar kayak helm GM yang biasa-biasa itu 20.000 wadah ulun. Kalau helm premium itu yang helm di atas 3 juta itu harganya mulai 100.000. Kayak itu. Jadi bila pian helm GM ada, helm apakah yang biasa harian tuh 20.000 aja. Murah meriah, hasilnya bersih, insya Allah kada merugikan. Muhammad Ilmi, kareda penggantian kah hari ini, Mang? Kareda, Mang, hari ini saruan pengantenan nah. Semalam ada mah pengantenan tuh. Bos drone Kalsel nikah. Ai, pengantenan, masya Allah, bos, alhamdulillah, bos lah. Mudah-mudahan jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, panjang jodohnya, lakas diberi keturunan, sehat-sehat pian berataan sekeluarga. Wah, sidin paling kada melihat ulun karena banyak banar tamunya. Kada sanggup kita befoto. Ulun handak minta drone akan ja kena lawan sidin. Ada, mudah-mudahan pian jadi anu lah, pasangan yang langgeng. Kareda pengantinnya Ar-Raudah. Oh ya, Ar-Raudah nggih, insyaallah kena kita bejalanan ke situ. Gujel, coba review pulang kembang. Coba review pulang kembang, Mang. Kalau di desa kami di Muara Teweh di Pulau Kembang ada tempat sakral. Oh ya, bujur. Mewujudkan keinginan atau nazar, bujur atau kadanya belum tahu lagi. Iya, bujur. Di situ banyak orang yang biasanya beziarah bilanya benajar di situ. Bujur itu kan ada yang patung bekas Hanumannya lah modelnya kaya itu. Bujuran itu. Sampai sekarang masih didatangi urang, tapi ulun jujur ulun kada wani. Mulai ulun lagi halus, suah pernah ke situ, habis bulik ulun garing. Sampai wahini ulun kada wani lagi. Bujuran lah, jadi jangan minta ulun review akan Pulau Kembang, ulun kada wani. Bujuran, mulai ulun lagi halus, dulu suah sakali ke situ. Datangnya ulun garing, jadi ulun kada handak lagi. Amun lewat kada apa-apa, amun naik ulun minta maaf, minta rela, minta halal, minta redo aja. Angkat tangan ulun nah. Kamera mana kamera? Itu Om Mamut, Bang, umpat betakun kayapa mun kita badiam di kota tapi kadada usaha apa, sedangkan wahini larang-larang kos bayar kaya orang kaya itu, hidup aja lah Bang. Hidup. Pokoknya hidup asal kawa hemat itu pang. Kalau kita jor-joran hidup jua pang, cuman menderita. Itu Mahmud. Mun kawa jangan nukar helm GM. Aur bahilangan tarus ngarannya gin, helm aja sudah GM, apa tuh, gasan maling. Itu. Bisa banar pian nih Bib lah. Masya Allah, kada kawa dilawan senior nih. GM gasan maling. GM larang wahini pian bujuran nah. Nah, jadi kalau buhan pian handak mencuci helm, boleh antar ke wadah ulun. Harganya yang biasa tadi 20 ribuan. Kecuali helm pian yang di atas 3 juta, itu hanyar mulai dari 100 ribuan sabigi helmnya dicuci. Karena wadah ulun nih pencuciannya biasanya tuh cuci helm premium. Nang bubuhan balap tuh nah, jadi rancak itu buhannya ai. Mah larangnya paman ya. Helmnya aja harga 3 juta, masa membasuhnya 20 ribu? Kenanya kada percaya dengan jenis cucian helm ulun nih, bagus kah kada kah, aja bisa hilang cucian ulun di helm ulun. Nah, jadi standar harga tuh nya menentukan kualitas buhannya lah. Tapi memang kalau untuk helm-helm yang murah tuh, itu murah jua bejualnya. Kayak itu. Oke buhannya, ada lagi kah yang di lain informasinya selain harga-harga yang mulai naik, oli naik, baras naik, minyak segala, gula, daging sudahnya. Nah, kayapa kalau pentol nih benaik kah? Adakah masih nang harga 1000? Beli kasbah aja bakas wah bahari. Wahyu, Wahyu Collection. Wah, Wahyu Collection dia, Wahyu apa nih? Wahyu Election. Kasbah bakas bahari, weh. Musim larang nih pulang bacarian banar maling, gasan maling BGM, iya, bujur. Habis hari raya seminggu ulun ada bulik ke Banjar, guring wadah dangsanak di Sungai Andai dan Karanganyar. Bah, pian ada bulik kah? Han, kada ada kabar-kabar pian nih. Imbahnya bulik, bebulik ke sana, nya ke Bogor, nya bebulik pulang. Kada mengonten makanan ai lah ulun nih. Baras naik, baras, ih, baras naik kah sudah buhannya? Ya Allah lah. Mati usaha sudah Bang ini. Ih, Mamut. Serabanya Mut ai sudah kita nih. Amun usaha tuh ada aja, cuman pendapatannya kadada. Habis itu kita dibanyakinya pajak. Kaya itu pang kita nih, kaya apa lagi pang sudah. Makanya jua ulun hari ini live khusus maangkat harga-harga kebutuhan pokok di Banjarmasin mulai naik, mulai larang. Jadi buat buhan pian nang katuju bajalanan hari-hari, kada usah dulu, dikurangi, disisimpani duitnya ya lo. Lawan jua hari Senayan sampai hari berapa tuh, tanggal 21 itu razia, razia besar-besaran seluruh Indonesia termasuk kota kita Banjarmasin. Itu razia tuh yang dicarinya saat ini adalah plat kendaraan itu palsu, dimodif, ditutupi. Nah, itu jangan sampai jadi plat pian bulikakan nang modif-modif paculi ha dulu, ganti lawan nang asli, sejelek-jeleknya kada apa-apa tapi asli. Habis itu surat-surat buhan pian ini kan di Banjar lagi pemutihan jar, tolong dihidupi buhannya lagi pemutihan, murah ja. Nah, mudah-mudahan. Oh, sebuting buhannya, ulun anu buhannya nah, ada pesan nih, kalau ada nang handak menjual kendaraan Honda Beat nang sekitar ya 5 sampai 7 juta lah, nang lengkap suratnya, hidup, nyaman lah sudah kelistrikannya, siap ger gitu nah, sagan maantar kemanakan bulang bulik sekolah. Kalau pang ada, nyaman disusurungakan wadah ulun. Itu buhannya info sedikit dari ulun lah, siapa tahu buhan pian ada nang kula kah handak bejual Honda Beat. Tapi jangan Beat Pop nang di atasnya, jangan Beat karbu, jangan. Beat karbu sudah ada yang bunyinya nyaring banar tuh starternya. Wahyu Kapan bisa ketemu pian? Ulun handak usaha maulah wadai, mun kawa di-review berapa tarifnya, Mas. Gas, pabila pian handak ulun ulahakan videonya, amun pian maulah wadai bujuran. Kada usah bebayar-bayaran, pian seikhlasnya aja, kada usah betarif berapa, seikhlasnya aja, upah mendatangi aja. Kada apa ulun nih, asal pian bebujuran aja handak bausaha di situ, ya Allah. Nah, ulun tadi kan jar ulun kalau ma-endorse kan bebayarnya lain. Ini kan ceritanya pian handak ulun ada usaha maulah wadai. Nah, kan penonton ulun kalau nih, penonton ulun kita ulun kasih harga murah meriah aja, sebatas kemampuan pian berapa membari, gas. Undang aja ulun di DM ulun, di chat kah, di WA, berangkat aja ulun, insya Allah. Mati buhan Belanda mun serba naik nih, Mang ai lah, sampai tanggal 21 jar, Mang ai, hibak pulang kantong buhannya. Ih, sampai tanggal 21, Bib ai. Jadi mun pian tuh nah rancak bejejalanan, Bib ai, dikurangi sedikit. Kalau pina kada ingat membawa surat-surat kendaraan, taandak di lapak kendaraan kah, pakai mobil pian pas razia han. Muhammad Hilmi, upah buruh bangunan di Banjar wahini, Mang. Upah buruh wahini di Banjar helpernya tuh sekitar 100 lebih, 125 kalau wahini. Sampai 200 kalau nang ahli itu ya lah. Kalau kada salah sih itu pang. Di showroom Marabahan pengepul motor, Mang ai, lengkap kendaraan murah di sana. Jauh banar ke Marabahan ulun. Mencari nang di Banjar aja. Jauh banar itu platnya, plat anu pulang kena menghidupi di Marabahan kada. Nang di Banjar aja, Beb. Pian baras nukar jua lah, Mang? Nukar ulun baras nih. Nah, nukar ulun, ada ulun konten ulun rancak menukar baras di mana, menukar ulun. Wahyu, DM pian berapa? Itu ada di profil YouTube, ada nomornya, Om, Mas. Ada di profil YouTube-nya, ada nomor WA ulun ada. Chat aja di situ. 24 jam on. Tidak ada HP. Aduh. Tidak ada HP. Ini pang pian live pakai apa? Catat aja di pakai kertas dulu, catat itu ada nomornya di situ. Ulun lupa nomornya. Ada di profil ulun atau di Instagram atau di TikTok boleh tuh, DM aja di situ. Kalau kadada nomor WA-nya, kalau kadada, DM aja. Seperti itu. Oke, buhannya, ini sudah 1 jam 7 menit. Nomor HP maksudnya, Mas. Iya, nomor HP ulun ada di profil, pian boleh catat di situ. Langsung save aja. Ulun kada ingat nomor telepon ulun nah. Ada di situ di profil ulun, pian buka YouTube ulun, buka tulisan profil Banjarmasin Channel. Nah, di situ ada nomor di deskripsinya, ada ulun tulis nomornya, Mas. Pian boleh ke situ di anu, di WA atau pian DM aja lewat Instagram atau TikTok Banjarmasin Channel, DM aja di situ, aktif aja. No, itu nomor maksudnya. Berapa seliter nukar baras, Bang, pian? Wah, ini mencari nang murah ai, nang sekitar 13 ribuan lah, 12-13 ribu. Amun nang 18 ribu, nyaman banar pang barasnya. Cuman kadang-kadang kan kita perlu nukar iwak pulang. Inggih, maksud infonya baik banar pian. Baik banar, masya Allah. Kada jua, karena kita sesama lagi kesusahan ya lah. Kalaunya bisa kita bantu, ya bantu. Yang penting kita kada membantu yang kada kita bisa. Nang ulun mampu kan saat ini ulun maulah konten, bisa bependerakan kayak ini. Nah, itu yang kita bantu lah, buhannya lah. Chat aja ulun pabila gitu, di mana alamat pian, mudah-mudahan ulun kada kejauhan mendatangi ya lah. Kada apa-apa, aman. Oke, buhannya, sekarang sudah 1 jam 8 menit. Nah, sekitar 2 menit lagi kita off lah karena sudah sejam lebih. Dan ulun kalaunya sampat nih handak maedit video pang sagan sore, munnya kada sampat kadada video hari ini, besok aja. Kada apa-apa buhannya lah, yang penting kita hari ini bertamu dan bertatap muka dulu, walaupun ulun kada melihat pian. Kayak itu. Mahabisakan banyu dulu ya kalo, hanyar nah. Alhamdulillah. Kemana hari ini ngonten, Mang? Belum tahu lagi nah hari ini kemana. Harinya panas banar. Ulun ini ketuju mengonten tuh beisukan loh, makanya ulun makan nasi kuningnya, bubur ayam. Panas banar siang bujuran, apalagi esok nih. Razia. Esok ulun kayaknya ada hauran deh. Lawan kawan ulun tadi, Bos Januar tadi adalah. Nang menyambat setriliun tuh nih, nolnya 12 aja. Nah, itu. Fitri, kurangi impor, tingkatkan ekspor, solusinya rupiah bisa normal. Kayak apa handak mengurangi impor, amun tepung, pupuk aja kita kada punya, apa yang mau diekspor? Apa sawit? Batu bara, perasaan dari dulu kita ekspor dah itu. Tetap aja dolar kita menurun. Sebenarnya yang penting itu duit ini nah dikeluarkan ke masyarakat, banyak masyarakat beisi duit, ampih tuh dolar naik. Daya beli kuat. Ini kayak apa mau daya beli kuat, masyarakatnya kada punya duit. Itu Mbak Fitri, seandainya masyarakat nih punya duit nih 1 M, rata-rata pasti banyak yang belanja. Berputarlah ekonomi Indonesia. Jangan banyak-banyak yang cari pajaknya, ini pajaki. Pian nih di Kuripan kah, Mang? Ya, betul. Ulun di Kuripan. Rancak lo rumah anu live ulun, live ulun maulah video tuh mulai Kuripan, Kuripan. Nah, jadi paman ini begana di Kuripan. Parak aja. Itu buannya. Nah, ini sudah 1 jam 11 menit. Oke, buannya lah, kita stop dulu hari ini. Kita ketemu minggu depan lagi di jam dan waktu yang sama, insya Allah. Mudah-mudahan awak sehat terus, banyak rezekinya, kawa bebayar wifi, jadi kawa live. Buat buhan pian yang sudah meumpati live ulun hari ini, ulun ucapkan terima kasih banyak, minta rela minta halal. Jangan lupa untuk like, share, komen, lawan di-subscribe lah, biar ulun tambah semangat lagi beulah konten, biar konten ulun bisa lebih berkembang lagi dan nyaman ulun mengonten ke mana aja kawa munnya ulun disupport oleh buhan pian lah. Kada mungkin ulun bisa sampai sekarang kayak ini kalau kadada bantuan buhan pian. Jadi ulun ucapkan terima kasih banyak. Mohon maaf lahir dan batin nang semalam kada sempat mengucapkan, ya kalo. Selamat Hari Raya Idul Adha 1447 Hijriah. Mudah-mudahan kita kawa jua, mun kada tahun dudi, tahun berikutnya dan tahun berikutnya untuk bisa melakukan ibadah haji jua ke tanah suci Mekah Al Mukarramah. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap tersenyum, jangan lupa bersyukur, jangan kada ingat sembahyang, buannya lah. Assalamualaikum. Ciao.